tētahi waka torohaki pepa māu. Anei ngā rauemi. He pepa A4 whai kano. Tuatahi, kōpāngia tō pepa pēnei, ā, mahia anō ki te taha tauaro. Nā, tāpapangia te pepa, katahi ka huri kōaro. Kōpakingia te pepa pēnei, ā, pēpehi kia koi ngā pūkorukoru. Tāpapangia anō, ā, ka huri kōaro nei, pēhi te pito ki waenganui, ā, ka pōkaingia pēnei. Pōkaingia te pito o runga pēnei, pōkai whakaroto ngā pito kei ngā taha, pikongia ngā taha e rua, ko ngā waewae taunga ēnei, Tauaro, Kauhuringia tō waka, ā, ka hauruatia anō te pepa. Hangaia ngā pakihau ki ngā tahataha. Whakaritea ngā pakihau me ngā waewae. Ā, kua rite! Tukua! Ka pai tamariki mā! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.